En 1918, un barco enorme desapareció en el Atlántico. Se llamaba USS Cyclops. Transportaba más de 300 personas y una carga completa de manganeso. Salió de Barbados, nunca llegó a destino. No hubo tormenta confirmada, no hubo ataque reportado. No envió señal de auxilio. 309 personas desaparecieron, sin dejar un solo rastro.